En gran bonswar zot tou. Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 14 Out. Nou a konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Fondasyon Zil Sesel, SIF, i fer en pledwaye irzan avek gouvernman pour li tanporerman aret proze lotel Assomption ziska ler bann risk biosekirite i fini ganny analize. Dimoun ki'n pey stamp duty pour aste propriyete pour premye fwa ki ti mwens ki 3 milyon roupi pou kapab fer laplikasyon pour zot ganny ranbourse zot larzan. Tou i an plas pour lafet Lasonpsyon lo La Digue demen. Anfet, lafet in deza konmanse avek en tanbola ki pe fer kot ansyen lopital Logan. Osi dan bilten, lekipaz abor bato naval Britanik HMS Lancaster i fer netwayaz lo lans North East Point e osi kot lakaz dimoun aze Plaisance. Msye ek Madanm Jean-Louis ti selebre zot 50yenm laniverser maryaz yer le 13 Out. Bilten an detay aprezan. Fondasyon Zil Sesel, SIF, pe demande ki gouvernman i tanporerman aret plan pour konstri en lotel Assomption ziska ler tou analiz, sirtou an term bann risk biosekirite, i fini ganny fer. SIF in dir ki prenan kont proksimite Assomption avek Aldabra e lefet ki larout prensipal pour ariv Aldabra, son konsern prensipal se pour anpes bann lespes anvaisan ariv lo sa atol. E dan en kominike lapres, SIF in dir ki sa pledwaye ki i pe fer avek gouvernman i irzan. Fondasyon Zil Sesel, SIF, i dir ki an prensip, i pa kont devlopman lo Assomption akoz i rekonnet ki sa i kapab anmenn benefis ekonomik e konservasyon pour Sesel. Me zot kont en devlopman ki pe ganny fer avek tro lavites e kot napa mezir strik pour protez biodiversite Aldabra ek Assomption. SIF i met lanfaz lo lefet ki sa devlopman dan son form aktyel i poz bann risk biodiversite inakseptab pour Aldabra. I alors vreman enportan pour enplimant mezir biosekirite ki a anpes lentrodiksyon bann lespes anvaisan lo Aldabra ek lo Assomption osi, prenan kont lenpak devaster ki sa i kapab anmennen. SIF pe demande ki sa louvraz konstriksyon i arete tanporerman o pli vit posib, ziska ler en plan zesyon biosekirite ki kouver faz konstriksyon ek loperasyon lotel i ganny finalize. Sa plan i devret ganny revwar par tou partener konsernen, sa i enkli eksper enternasyonal e endepandan, e ki sa bann plan i ganny enstitisyonalize. SIF in osi rekomande ki annan en analiz detaye lo biodiversite Assomption. Nou'n demann SIF pour en interview lo sa size, me zot in dir nou ki pour lemoman zot pa pe donn en interview e ki zot pe zis fer sorti sa kominike. Departman Finans in anonse ki dimoun ki'n pey stamp duty pour later ki zot ti aste ki mwens ki 3 milyon roupi depi Septanm 2019 pou annan ankor en pti pe letan pour zot kapab fer laplikasyon pour ganny ranbourse larzan ki zot in peye. Sa in vin apre ki sa departman in anons serten lamannman dan lalwa stamp duty kot i pe donn serten egzanpsyon, e sa bann egzanpsyon in ganny pibliye dan Gazet Ofisyel le 28 Zilyet. An 2023, gouvernman ti deside pour revwar stamp duty lo nivo ki ti egziste depi 2019, kot dimoun ti pe peye pour en propriyete ki son valer ti plis ki 1.5 milyon roupi. Sa akoz depi sa letan, lekonomi ti'n sanze e pri later ti'n mont en pe. Parmi en egzanpsyon ki ti vin an fors an Zanvye 2022, dimoun ki'n aste en propriyete ki pa ti plis ki 3 milyon roupi, swa li tousel ouswa an partenarya avek lezot dimoun, pa ti sipoze pey stamp duty lo la. Sa in ganny fer avek bi benefisye en dimoun ki'n vin en propriyeter pour premye fwa. Fer konmsi mwan ek mon ser nou pe aste en propriyete. Sa i vedir sa parsel pou ganny anrezistre lo non nou toulede. Vi ki nou pe kontribye menm kantite anver sa pri sa propriyete, sa i vedir sakenn pou annan 50% par lo sa propriyete. Valer sa propriyete i 1 milyon. Sa i vedir stamp duty ki pou aplikab, sa i sa 5%, i pou 50 000. Alors nou deside pour nou apply pour stamp duty exemption, kot vi ki i annan sa kondisyon ki fodre pa plis ki 3 milyon, pour nou i 1 milyon, sa i vedir enn sa bann kriter nou'n fini meet. Me selman ki arive, mwan mon'n deza annan en propriyete, me selman mon ser napa. Avan sa lamannman an 2024, vi ki mwan mon annan e mon enn parmi sa owner sa propriyete, nou toulede nou pa ti pou ganny sa exemption. Me selman avek sa lamannman la, ki arive se nou konsider sa dimoun ki napa propriyete, ki li at least i ava kapab ganny sa exemption. Savedir ki pou arive se, vi ki nou 50-50%, mon pou bezwen pey stamp duty, ki pou vin 25 000, li pa pou bezwen pey stamp duty. Si fer konmsi olye 50-50, nou ti 60-40, kot mwan mon ti annan 60% par, e mon ser ti annan 40%, mwan mon ti pou bezwen pey 30 000 stamp duty, me selman mon ser pa ti pou bezwen peye. Savedir i depan lo proporsyon ki ou own sa propriyete. Dezyenm lamannman pour ganny legzanpsyon stamp duty i konsern propriyete matrimonyal ki son valer par deso 3 milyon roupi. Menm parey sa enn pour first time owners, oparavan sa threshold ti 1.5 milyon. Akoz sa 1.5 milyon se nou ti krwar ki tou kou i pou annan sa 50% ownership, konmsi 50-50, msye ek madanm. Me selman i annan bann ka kot kekfwa enn i annan plis ki 50 konpare ek lot. So pour fer sir ki nou kouver bann tel sirkonstans, nou fer li dapre proporsyon. Savedir, menm zafer parey avan, si olye de ser ti msye ek madanm, savedir exemption i pou lo proporsyon sa valer sa propriyete. Me selman still, valer sa propriyete i pa sipoze plis ki 3 milyon. Departman Finans in osi entrodwir en serten letan pour dimoun demande pour ganny ranbourse pour stamp duty ki zot in peye, san ki zot ti okouran ki ti annan en legzanpsyon. Bann ki'n peye ant le 2 Septanm 2019 e le 31 Out 2022, zot pou annan 48 mwan, oubyen 4 an, depi zour ki sa order in vin an fors. Savedir depi le 29 Zilyet 2024. So zot annan ziska 2028 pour zot request pour sa refund. Bann ki'n peye ant le 1 Septanm 2022 ziska le 29 Zilyet 2024, zour ki sa order ti vin an fors, sa endividi i annan 48 mwan, 4 an, depi zour ki zot ti peye. Savedir sa dimoun ki'n peye le 1 Septanm 2022, i annan ziska le 31 Out 2026 pour li vin request son refund. Apre sa, i pa pou ganny konsidere. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers in dir ki ziska Vandredi le 2 Out, en sonm 35 milyon 815 roupi in ganny peye konman konpansasyon pour dimoun ki ti ganny afekte par polisyon delo La Misère. Sa i form parti dezyenm e dernyen peyman pour bann demann konpansasyon ki'n pas atraver bann prosedir neseser. Ti annan 1754 demann konpansasyon an kontan bann dimoun ki'n mor depi sa lensidan kontaminasyon. Ladan 1587 laplikasyon in pas atraver prosesis administratif, 167 pa'n pas atraver sa prosesis. Dezyenm porsyon peyman pour sa premye group ki ti ganny peye an 2020, ladan i annan 103 ki pa'n pas atraver prosesis laprouvasyon akoz problenm avek zot kont labank ki zot bezwen rektifye. Alors, Minister Finans pe demann bann ki ti ganny peye avek en tyek pour sa premye porsyon an 2020 e ki pa ankor ganny zot dezyenm porsyon pour fer le neseser pour fer sir ki zot dokiman labank i azour e an ord. Akoz Minister Finans in dir i pa pe pey ek tyek ankor. Sa i sirtou aplik pour bann dimoun ki zot kont ti ganny klasifye konman pa aktiv. Bann endividi ki ti ankor miner an 2020, me ki'n ganny 18 an aprezan oubyen plis, oubyen bann ki pa'n ganny rekonnet konman en benefisyer par labank, alor zot, sa bann dimoun, zot ganny demande pour ouver zot prop kont labank pour kapab resevwar zot peyman. Lafet 15 Out lo La Digue in fini konmanse avek en night fair ki'n konmanse kot ansyen lopital Logan detrwa erdtan pase. E parey labitid, bokou dimoun i deplase pour al sa lafet ki son pwen for se lanmes Lasonpsyon. Nou lekip ti lo La Digue pandan lazournen pour vwar en pti pe bann dernyen preparasyon. Dan anviron 11 er, en douzenn stall ti'n fini konmans met anlinyen bann keksoz ki zot ti pe vann, parmi zouzou, lenz e bizou fer par bann artis Seselwa. Sa lannen, aktivite pe deroul zis akote ansyen lopital Logan. La mon stall ki pe vann tou varyete pour tou sort laz dimoun, zanfan konman adilt. Alor, mon war preparasyon in byen deroule ziska prezan. Nou pe zis atann bann dimoun pour zot kapab vini, pour zot kapab fer zot swa. Lorganizasyon li menm, in byen organize sa lannen, mon byen satisfe. Mon zis swete ki kontinyen zot organiz konman keksoz byen, nou kapab fer en bon keksoz ler nou sorti, nou desann Mahé. Preparasyon pe al ase oke pour le moman. Mon'n anmenn en pe varyete pour 15 Out, pour abitye partisipe. Anmenn en pe varyete pour manrmay, pour dimoun, pour gran dimoun tou. E mon ti a kontan zot tou, zot ti a desann, zot ti a vin vann. Gran lapel pour dimoun Digwa, nou sorti all the way from Mahé, nou'n anmenn sa ki nou ofer Mahé kot zot. E pri i afordab, so make the most of it, akoz nou konnen konmela pa tou dimoun ki desann Mahé, so nou, nou'n anmenn sa ki nou annan kot zot, so profite, desann, i ziska Dimans, i annan ase letan, so make the most of it, nou welcome zot pour vini. Pour sa lafet Lasonpsyon, parey tradisyon, legliz Sent Mari in byen dekore e debout byen fyer, pe esper bann krwayan demen. Parey labitid, lanmes i fer kot lagrot, apre i swiv par laprosesyon ziska kot legliz. Pour sa lannen, nou pa pe anmenn Lavyerz parey bann zanfan i abitye anmenn Lavyerz dan lanmen. Nou pe servi en pick-up kot nou pou met Lavyerz anler, byen dekore avek bann keksoz lanvironnman. Apre, par deryer, nou pou annan en lot transpor apre deryer lakoral, kot la nou pou annan en DJ avek bann sanson Lavyerz, ki nou a donn en pti pe plis sa lanpler lafet. Epi anmenmtan, ofiramezir ki nou ale, nou annan bann lentansyon, bann demann, nou pei bezwen lapriyer, lemonn i bezwen lapriyer, nou met tou dan lanmen Lavyerz. Apre lagrot, laprosesyon pou diriz ver Pon Bil, an pasan par kot Zerof restoran, e pou antre legliz, e la, Monsenyer pou donn son dernyen benediksyon final. Apard lanmes, i osi annan plizyer lezot aktivite ki pe ganny organize en pe partou lo La Digue. Sa i show mizikal, mont poto lagres, maraton pour zanfan lekol, e i pou osi annan plis aktivite sportif. Manm komite organizater, MNA Zil Pros, Rocky Irani, i swete ki tou keksoz i deroul byen. Pou annan bann entertainment parey fashion show, pou annan bann sports activities ki pou ganny fer. E nou pa pe mal ale ek sponsors, kanmenm nou ganny en pe retar parfwa, nou ganny en pe difikilte pour ganny sponsors. Me selman i annan bann sports ki nou pe mete, komansman demen menm, parey bann quadrathlon, volleyball, beach volleyball pour fanm ek zonm ki pou fer. Apre sa, lannwit pou kontinyen avek bann lezot show, band, et cetera, bann performans ki pou ale for the night. Pour ede ki aktivite i deroul an ord, i annan bann mezir sekirite ki'n ganny met an plas pour sa zour. Pou annan bann closure lo semen at diferan point, from Fish Trap up to Kids Paradise Daycare. Konmsi pour les bann trafik sirkil ankor, konmsi pour annan fleksibilite. E sa i pou ale toulezour parey. Ziska ler Sanmdi, selman Sanmdi i pou ferm byen bomaten, 10 er, akoz pandan sa parey nou, sa maraton, et cetera. Si ou pou pase, ou a pous ou bisiklet, ou pa pou kapab mont ou bisiklet. E pou annan lapolis lo de kwen ki pou la, ki pou ede siport nou avek sa travay. Pour bann ki pa pou kapab mont La Digue pour sa lafet, lekip SBC i mobilize pour anmenn sa lanmes e laprosesyon an direk lo Radio Sesel e osi SBC 3 apartir 9 er edmi bomaten. Kanta bann ki pe al lafet 15 Out, Cat Cocos e Cat Rose ti'n ogmant lakantite vwayaz ver La Digue pour kapab zwenn demann. Ver midi, ler nou ti pe filmen lo lasose La Digue, Cat Rose ti pe koste byen plen avek pasaze ki ti pe mont La Digue. Zis pour note ki yer Lotorite Sekirite Maritim, lapolis e bann lezot partner ti lans lapel avek dimoun ki pe al sa lafet pour pran prekosyon lo lanmer e osi ater pour fer ki tou i deroul byen. Antretan, bann selebrasyon sa lafet pou kontinyen ziska Dimans. E parey in fer resorti dan sa reportaz, lanmes Lasonpsyon lo La Digue demen pou an direk lo Radio Sesel e televizyon SBC 3 apartir 9 er edmi demen bomaten. En dernyen vwayaz kat koko pour al La Digue ti kit Mahé 4h30 apremidi an pasan par Praslin. Zis en pti pe avan 4h, nou lekip ti pas lo lasose Mahé pour vwar bann ki ti pe profit sa dernyen vwayaz Pride of Praslin ver La Digue. Laliny ti tre long e ti'n ariv preske kot baro larantre lasose, e anmezir ki pasaze ti pe debarke, lezot ti pe kontinyen zwenn laliny. Ti annan zanfan konman dimoun aze, bann group zanmi ki ti'n deside pour al pas letan ansanm, santer, artis, e osi bann manm lafanmir ki ti pe al zwenn zot bann pros pour lafet 15 Out demen. Dapre lenformasyon, en pti pe plis ki 450 pasaze ti abor sa dernyen bato ki son kapasite i normalman pran 500 dimoun an total. DRMD an kolaborasyon avek lapolis, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, e lezot lazans lokal in etabli en plan kordinasyon e dirzans operasyonnel pour lafet La Digue demen le 15 Out. Sa sant kordinasyon plito, pou kot Vye Lakour obor Kordgard lo La Digue. Rezidan e viziter lo La Digue demen pou kapab raport okenn lensidan kot sa sant lo La Digue lo nimero telefonn 438 98 55 e osi 438 98 79. DRMD i oule reasir manm piblik ki zot sekirite i reste zot priyorite. Lansman ofisyel Konsey Lasante La Digue ozordi, sa konsey i konpri bann profesyonnel lasante, osi byen ki lezot reprezantan sorti dan diferan sekter. Sa konsey i ti ganny etabli swivan rekomandasyon ki ti ganny fer dan dernyen konferans lasante primer lannen pase. Minis Lasante Peggy Vidot in dir ki sa konsey pou ede asire ki bann fasilite ek resours lopital St Mary lo La Digue i byen ganny servi pour satisfer demann lakominote sa zil. Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, CAA, in konfirm sa ki ti sispekte i en ka vol e akt terorizm kot enn son stasyon prensipal pour kominikasyon radyo ki baze Bon Espoir, Montagne Posée. Sa lensidan ti ariv yer le 13 Out e lapolis pe fer en lanket dan sa ka. CAA i reasir manm piblik ek son bann kliyan ki sa lensidan pa pou afekte zot servis e tou zot bann loperasyon aeryen pou reste parey labitid. Zot in osi azoute ki zot in met an plas bann mezir neseser an plas pour garanti ki sekirite loperasyon i ganny mentenir. En lekip sis zofisye medikal Sinwan ki pe travay isi depi Me in fer en donasyon plizyer lekipman avek Lazans Swen Lasante dan en seremoni ki ti fer kot batiman Trwa Rouz Lopital Sesel. Dokter kardyolog e responsab sa lekip dokter ti prezant sa bann lekipman ki kout anviron 37 000 dolar avek sef egzekitif par enterim Lazans Swen Lasante Sesel. Sa donasyon i tonm dan kad relasyon bilateral ant Lasin ek Sesel. Direkter par enterim Servis Lasante Kominoter, Dokter Josepha Joanneau, in azoute ki avek bann don parey, sa Lazans Swen Lasante i deza annan e i pou kontinyen anbeli sa lazans dan son travay medikal. Ki annan sa ki nou apel en monitor la, ki en screen kot ler nou pou atas serten lekipman parey sa bann ki la, lo lekor sa dimoun, nou kapab vwar ki mannyer son leker pe bate, kantite i pe respire, ki degre vitman i pe respire. So, i annan en pe bann monitoring equipment, enkli osi sa ki nou apel en pulse oximeter, ki pour nou konnen ki ou nivo loksizenn dan ou sistenm. Sa parey ou kapab konnen, petet dan letan COVID ti ase popiler kot bann dimoun ti pe konn ki nivo loksizenn dan zot sistenm. Osi nou annan bann masin, par egzanp, ki ganny servi pour acupuncture, ki enn bann practice ki sirtou tim medikal Sinwan i fer Sesel ase bokou. So sa, again, i al towards en pe sa servis. I annan bann lekipman osi ki pou ganny servi dan theatre kot lopital. Sirtou dan bann loperasyon lezo, ak nou dir bann orthopedic surgery. I annan bann lenstriman parey bann saw, bann pin. Petet i en pti pe teknikal pour mwan eksplike, me selman toudmenm i annan en benefis pour pasyan. Manm lekipaz abor bato naval Britanik HMS Lancaster in netway en bout lans North East Point kot zot in plizoumwen ranmas bann salte plastik ater lo lans. Sa lekip in osi koup zerb, penn e fer en pe zardinaz kot lakaz dimoun aze Plaisance. Sa i parmi bann aktivite ki zot pe fer pandan zot vizit isi Sesel. Sa bato naval i ti ariv dan pei yer e i pou isi ziska demen midi. Pandan zot dezyenm vizit isi Sesel, de group manm lekipaz abor bato naval Britanik HMS Lancaster in netway en bout lans North East Point kot zot in plizoumwen anmas bann pti salte plastik ater lo lans. Sa aktivite in ganny fer ansanm avek group Parley, ki en lorganizasyon non-gouvernmantal isi Sesel. E osi en lot lekip in koup zerb, penn e fer en pe zardinaz kot lakaz dimoun aze Plaisance. Sa i parmi bann aktivite ki zot pe fer pandan zot vizit 3 zour isi Sesel. Sa bato naval ti ariv dan pei yer e i pou isi ziska demen midi. Premye fwa ki sa bato naval ti vin Sesel ti an Me sa lannen e zot ti angaze dan menm aktivite parey zot in fer ozordi. We wanted to take full advantage of their time in Seychelles and get them as involved as possible in the community. They were quite excited and keen to participate in the activities we had planned for them. So for today, we have a group at North East Point, around 15 of them, doing a beach cleanup in collaboration with Parley. We had collaborated with them about 2 years ago when HMS Montrose had come to Seychelles, and everything went really well. It was fantastic, and we thought to reach out to them again and organize another beach cleanup, and so far so good. And we have a second group at Plaisance Care Home, who are doing more of the maintenance and upkeep work at the care home. We've worked with the care home in the past quite closely, and we thought it would be a great idea to have them there again, doing anything that needs to be done at the care home. So as you've seen, they're power washing, they're painting a few areas, doing a bit of gardening, and any maintenance work that needs to be done over there. Travayer kot lakaz dimoun aze Plaisance in byen apresye avek en tel zes, vi ki O Komiser Britanik in adopte sa landrwa. Dir zot anvi vin donn nou en koudmen pour netway en pe nou home, ki ti vreman neseser. Ti bezwen en pti kours lapentir, e vwala bi sa aktivite ozordi. Premyerman, bann rezidan i kontan ler zot vwar ki zot pa'n ganny rezete dan lasosyete, akoz ler ou mazinen ou'n vye, ou'n al dan en home, defwa i annan dimoun ki mazinen pour dir lavi in fini pour zot. E pour mwan, ler mon vwar sa zes ki British High pe fer ozordi, i redonn nou sa lankourazman e sa lelan, menm nou bann travayer, pour nou vin travay pli for. Biro O Komiser Britanik in dir zot pou kontinyen organiz bann tel aktivite dan lavenir. E Msye ek Madanm Jean-Louis ti selebre zot 50yenm laniverser maryaz yer kot legliz Anglikan. Sa ti dan en pti seremoni antoure avek lafanmir e manm pros e zanmi sa koup. En sanson tre tousan e apropriye pour John e Diana Jean-Louis. Ranpli ek bokou lemosyon, Selman pa bokou ki kapab dir ki zot in selebre zot 50yenm laniverser maryaz. En parkour ki pa'n fasil, me atraver zot lafwa dan laparol e dedikasyon anver Lesenyer, in fer tou posib. Commitment, that's the only word I can use. Being committed to each other. Apre parey porcupine i fer lamour, you do it very carefully. They do it very carefully, so very carefully as well. Santi zot tou nou ariv 50 an maryaz. Zour apre zour, ou konnen, you just, we're stuck to each other, put it that way. So we don't really think about demen la divorse, ou oule divorse demen, ou? Ou kontan? En? I pa tro tar, i tro tar? Pa krwar i tro tar. Selman en keksoz mon kapab dir, letan nou'n marye, ti annan envite. E ti annan en trwazyenm personn osi in envite, Zezi. Bondye ti dan nou sa. E ler nou fer nou ve, nou fer nou ve avek li. E devan nou bann envite. Along the 50 an ki nou'n trouve, bann envite in disparet. Me selman sa enn ki'n gard nou ansanm, ki la ozordi nou kapab dir pour dir nou pe debout lo 50 an, se Bondye li menm. Diana Jean-Louis i rakont en pe plis lo zot parkour. Mon'n marye letan mon ti annan 21 an, li ti annan 23. E mon ti marye le 13 out 74. E mon pa konnen si i sa ozordi osi, i mardi le 13 out 2024. Pour 50 an, nou'n fer en kantite, nou'n tras semen en kantite, nou ti reste Bel Air, kot mon ti annan mon trwa zanfan. Malerezman, enn pa ek nou ozordi. Apre ki nou'n antre pret. E letan nou'n antre pret, prezan nou semen ki'n sanze. Mwan, mon ti travay ek PUC, li i travay ek legliz. E nou'n fer, nou kapab dir nou'n kont letour marye. E sa, i mesaz ki John Jean-Louis i annan pour partaze. Mesaz i, make up your mind to be committed to each other. Sa i mesaz ki mon kapab dir. Be committed to each other, whatever the circumstances. Si ou deside ki, whatever happens, we are together for the long run, i ava arive. E parey li dir, Bondye touzour annan en plas pour zot ladan. Simple as that. Antoure avek de zanfan e 11 pti zanfan, e osi lezot lafanmir e zanmi, sa koup in byen amiz zot 50yenm laniverser maryaz kot legliz Anglikan. Mersi pour ki'n swiv nou bilten. Bonswar e osi pas en bon lafet Lasonpsyon, en bon lafet 15 out demen.